eh? sei mati? auguri! usci a bigotti mi fai diventare usci qui di ruscio c'è solo la lagrima e il rosso colo lo fa butti sì però dammoci una regolata eh che questo stasera deve sudare con il cornacolo giusto un cin cinchini che mi casca giù parlo sennò ma ci saremmo abituati infatti sì dimmi fatto sto pacchetto no? tieni e niente ragazzi vi ringrazio non dovevate no te prego non ci posso crede ma te c'è bucante la zocca oh se non ti sconfiffera nulla dopo i puoi gambiarla eh? oh desti tempi non è che ti porta sfigli c'ho tanta voglia di bere il vino giungi alla sia per muturi ma la miscela sta per finire sotto casa degli uventi acqua e limo acqua e limo acqua e limo ehi durandura vabbè pane la puñetta vabbè vabbè vabbè